농부학원 공원에 요가하러 가보도록 하겠습니다. 7시 반입니다. 시차 조금씩 적응돼서 그런지 7시 넘어서 일어나게 되는 것 같아요. 계속 부었네. 어제 과자 먹고 자서. 얼마나 걸리려나? 얘는 버튼을 누르라 그래서 버튼을 눌렀어. 플리마켓. 원 그라운드 플리마켓? 오늘 이따 가보겠습니다. 시간이 된다면. 길 가다가 길거리 카페에 있습니다. 아이스 라떼 노슈가로 시켰어요. 1,500원짜리 아이스 라떼입니다. 양 엄청 많아요. 이거 들고 공원으로 가겠습니다. 와, 라떼 진짜 맛있다. 제가 어제 어떤 후기를 봤는데 타이 커피가 약간 산미가 있는 편이라고 하더라고요. 그래서 아메리카노는 맛이 없을 수 있는데 이런 라떼류가 맛있다고 들었어요. 커피를 찾아 방랑하시는 여행객의 후기였습니다. 뭐야? 날씨 뭐야? 진짜 좋다. 아침 시간에도 흥하고 있는 당물탈. 내일 뵙겠습니다. 짜잔. 오랜만에 다시 찾은 농부학공원입니다. 헐벗은 서양 청년이 있구만. 외국에서 앰뷸런스 처음 보네. 요가 끝나고 밥 먹으러 가겠습니다. 근데 왜 이렇게 보수 요기들이 많은 걸까요? 물구나무 서기는 그렇다 치는데 그 상태에서 트위스트는 도대체 어떻게 하는 거야? 진짜 신기합니다. 아까 오면서 무빙 파는 데를 봐서 거길 한번 가보려고요. 여기 어디에서 무빙을 봤는데 여기가 아닌가? 오, 정리하신 건가? 아, 정리하신 것 같아요. 까비. 근데 그렇게 배고프지가 않아서 12시도 안 됐는데 해가 너무 뜨거워. 무슨 일이라.
엄청 큰 스타벅스 드라이브 스루입니다. 똥물. 아, 해가 너무 뜨거워요. 웹카페가 있어. 스티브 잡스 사진을 달아놨습니다. 특이하고. 진짜 재밌네. 해가 너무 뜨겁습니다. 왜 항상 일은 몰리는 걸까요? 스무디만 먹고 볼트 타고 아마 복귀를 해야 될 것 같아요, 숙소로. 그래서 일을 좀 처리하고 저녁 투어를 가면 딱 맞을 것 같습니다. 여유가 있으면 수영장이랑 헬스장도 좀 이용을 해볼까 하고 있어요. 여기입니다. 먹고 가야 되겠지? 아, 베리베리 볼 라면 플리즈. 스몰 사이즈. 예. 제발. 오케이. 아, 이렇게 출력했어야 됐는데. 오케이, 해결. 됐고, 그 다음 작업. 와, 12시도 안 됐네요. 오히려 좋아. 씻기 전에 그러면 수영장 이용을 좀 하도록 하겠습니다. 지금 수영장에 사람이 있어? 없어. 걔들이야. 사람 없을 때를 이용해. 예. 전세 내장. 일하다가 수영하겠습니다.
추워. 추워요, 추워. 왜? 좀 돌아다니면 덜 추우려나? 추워. 너무 추워. 너무 배가 고파서 어제 10바트 싸게 산 과일을 먹으면서 준비를 하겠습니다. 라면도 했는데 생각해보니까 또 젓가락이 없잖아요. 그리고 큰일 났습니다. 선크림을 분명히 어디 뒀는데 떨어뜨렸는지 어쨌는지 없어졌어요. 선크림 없는데 다 썼는데. 어디다 떨궜지? 기억이 나지 않아요. 그래, 나가서 저녁을 좀 먹으려고 했는데 5시 30분까지 여길 와야 되거든요, 숙소로. 시간이 없네요. 마야몰에 가서 선크림도 살 겸. 그리고 람바쇼는 원래 수요일에 보기로 했는데 목요일에 보기로 했습니다. 사실은 무대 좋아하시는 주제자분 어르신들이 있어. 그대로 것 같다고. 승질머리가 아주 그냥 이해해야 돼요. 나는 나도 팬 있어요.
아니 거기는 너무 맛있는 나한테 오케이. 물놀이하고 먹는 라면입니다. 마지막 남은 라면이에요. 아, 과일 꼬지에 있던 꼬지가 있어가지고 이걸로 먹겠습니다. 지금 한 20분 정도 25분 정도 남았는데 마야몰 가서 선크림을 사고 로비에서 픽업 차량을 기다리도록 하겠습니다. 추가로 구입했습니다. 진짜 돈 아까워 죽겠네. 아, 이것보다 컸는데 더 싸고. 아씨, 개똥 추함이야. 아무리 봐도 숙소에 없어. 어디 떨군 것 같아. 열받아. 정말. 로비에 가 있겠습니다. 대천장이 이렇게 돼 있었네. 언제 봐. Right? And so for our program today, we visit for two temples. The first temple is Wat Umong or Umong Temple, and another temple is Doi Suthep Temple. But so now we will visit Wat Umong first. From here to Wat Umong about 20 minutes drive, and after that we drive about 35 minutes to the mountain to visit Doi Suthep Temple. When we arrive at Doi Suthep Temple, we will walk upstairs to the main building. 지금 시는 이런 데서 우리가 한번먹냐고 이런 데서 된다고 얘기하고 시작은 아니지? 우리 한번 얘기 안 하고 타고 그러니까 이제 갔다 와서 거의 회복 안 돼. Okay, so welcome everyone to Wat Umong or Umong Temple. So do you know Wat Umong? What it means? So Wat W-A-T is mean the temple, and Umong is mean the tunnel. T-U-N-N-E-L, the tunnel. Look like a cave, right? But the tunnel people built it because inside here, right, we have look like a bone. Yeah, the bone. 지아 여기 앞에 볼게. 아, 꽃이 있네, 진짜. 여기다 꽃을 올리는 거래요. 그 인도, 람마, 그리고 하나는 못 들었다. 세 가지 스타일이 섞여 있는. 터널을
when everyone would like to talk with him, everyone cannot find him because he stay around the jungle. So King Guna, he know about this problem. So he built the tunnel, this one, for the famous monk come inside here for meditation. And if everyone would like to talk with him, in front of you we have the 3 entrance, and behind one and another one is the 4 entrance, but linked together. And so in this the temple is the highlight of this one because the most of temple in Thailand we not have the tunnel. We have only the main hall for meditation or have activity. But this temple have the tunnel this one. So I recommend everyone come inside together and see the painting inside there. But inside we have the one animal stay here. Do you know it? Is the animal. What is animal? So we have the bat inside there. So anyone, are you scared of bat? A little bit? Yes. Okay. But so now the bat is sleeping. They wake up at the night time. When we come inside, you can take the picture. But sometimes if they're moving, not scared, right? And so this one, if you see the monument, this one is the famous monk again, but his name is Panyananta Bhikkhu, right? So everyone, please take off your shoes. So if you would like to take the picture inside, you can do it. Okay. So we come inside to this way. So everyone, in front of you, this one is the main Buddha image. In Thailand, we have the 4 acts of Buddha image. The first one is sitting like this. Second one is standing. Third one is reclining or sleeping. And the last one is walking. But in this area, you can see only one act, is sitting and meditation. This one represents from the Lord Buddha achieved enlightenment. Thai people around 90% they are the Buddhists or the Buddhism. When they would like to show respect the Buddha image, they show respect by why like this. If you stand up, right, you bow your head a little bit, this one is okay. But if you sit down, right, you bow your head a little bit and open your hand for 3 times. 1, 2, and 3. It means we thank you for 3 things. Thank you for the Buddha, thank you for the teaching, and thank you for the monk. M-O-N-K, the monk. 3 things, 3 times. Or sometimes you can see the people walk around pagoda 3 times. They thank you 3 things again. Thank you Buddha, thank you teaching, and thank you monk. Right? And so normally we have the flower for show respect the Buddha image. It looks like a circle, right? This one is the flower, but this one rarely to see it. I will show you for the next room. So in the past, we not have the electricity. We have only the candle. So we put the candle inside here. So everyone, this one is the painting. The painting we have the bird and the flower here. The painting this one around 500 years old. So this tunnel 600 years old, right? And after that 100 years later, we have many people, many artists come to this area and they would like to renovate
The tunnel for the beautiful one, when everyone meditation, is look like a peaceful one. So they use the bird and the flower because this picture is very famous at that period at the Lana Kingdom. And they decorate by the red color, the black color or the green color, this one. So they use the red color because the red color represents from the Lana Kingdom. If you go to another temple in Chiang Mai, they decorate the red color. So if you would like to come back In this area is Doi Suthep Temple. So Doi Suthep Temple estimated around 600 years ago and estimated by King Guna again. King Guna, he is the king number 6 of Chiang Mai. And he built the temple in this area. But at that time, Suan Dok Temple is the royal temple. People cannot come inside there. But King Guna would like to everyone respect the bone of the Lord Buddha. So he keep another one carry on the back of the white elephant. And he said, if the white elephant stop somewhere, it means he would like to build a temple at that area. And after that, white elephant walk to this area, walk around 3 times and trumpet for 3 times. But after that, the white elephant died immediately. So it means the mission of the white elephant is complete. King Guna built the temple in this area and keep the bone of the Lord Buddha inside the pagoda. So when the white elephant died, right, we have the monument of the white elephant on the right hand side at over there. Right, everyone, you can take off your shoe at over there. So you can 이렇게 해봐. So everyone in this area in front of you, this one is the symbol of Doi Suthep Temple. So under pagoda they have the bone of the Lord Buddha, but just only on the top, if you see on the top, they decorate by the real diamond
999 pieces. It's only on the top. Real diamond. And so we spend time inside about 20 minutes. Okay, around 7:55, 7:55 we meeting here, and after that we go to see the monument of the white elephant and go to viewpoint together. But keep polite, no dancing, no jump, no leg up, and no kissing. Okay. And if you would like to take the picture with the symbol, I can help you for take it. Right? If you have any question, you can ask me anytime. 애들은 안 올라. 애들 안 올라. 너무 멋있다. 얼굴에 금이 붙어 있어. 손이 다 다르네. 얼굴이 초록색이네. 꼭이랑 다르지? 청도? 이게 청도? 엄청 멋있어. 너무 진짜같이 생겼어요. Everyone can keep the ash inside the temple, but if you are the rich people, you donate a lot of money. Then use the color from the jackfruit painting on the clothes. You can see the orange one, but so now no. Right? When we have anything is okay. Not use the color from the jackfruit. Right?
우와. 와. 오, 카메라 안 당기는데. 미쳤다. 별이 미쳤다. 우와, 별이 이렇게. 동전해 주셨어요. 야, 너무 많이 묻는 거 아니야? 오! 이게 잘 안 붙네. 그렇게 좀 열심히 아. 이게 잘 안 붙네. 붙었다. Why? This means the four pillar, right? Is the story of 우와! 우와! is the story of the Lord Buddha. 아. And every story that one is mean if the Thai people put the coin in look like this one, have the good luck. Have 아, the 굿락. Yeah. 아. Also, 와. cannot. This. Yeah, but I can. 와. 아, 와. Oh, I can do it. Yeah, you can do it. 됐다. 와, 공간을 나눔해 주셨어. Vietnam. Okay, and for you, hotel, your hotel again, please. 강아지들이. City. For the first one is Naya Shopping Mall. Please check your personal belongings. 아홉 시라 그냥 들어가기 뭐해서 길거리 음식을 좀 사갈까 합니다. 제가 오늘 투어에서 블로그를 봐주신 분을 만나가지고 너무 코미디였어요. 그걸 찍었어야 되는데 못 찍었네. 피자 먹고 싶어. 피자 먹고 싶어. 근데 어떻게 그렇게 오늘 투어를 딱 해가지고 그렇게 만날 수가 있지? 너무 신기하지 않나요, 여러분? 진짜 인연과 우연은 언제 어떻게 생길지 모르는 거예요. 그럼 끝났나? 아, 배고픈데. 고기를 먹고 싶긴 한데 고기 어제 먹어서. 야키니쿠 11시까지. 하지만 정리 중이죠. 핫해. 스무디 먹고 싶어. 치앙마이는 별이 진짜 잘 보입니다. 주스트 열었다.
아보카도, 멜론, 바나나 다 없대요. 망고 요거트를 시켰습니다. 아보카도 없다고 해서 망고 요거트 노슈가를 시켰습니다. 뭐야, 노슈가인데 왜 이렇게 맛있어? 그 망고의 달달한 맛이 그대로 느껴집니다. 한식집이 있는데 아, 먹고 싶다. 떡볶이 먹고 싶지만 오늘 돈을 많이 썼으니까 내일 와서 먹겠습니다. 네. 괜히 세븐일레븐 들렀다가 내일을 샀습니다. 맛있는 냄새. 맛있겠다. 여기 다음에 와야지. 스위트홈. 지금 10시, 한국 시간으로는 12시 정도가 됐고 이제 씻고 혼자만의 시간을 조금 가져보도록 하겠습니다. 오늘 뭔가 하루가 굉장히 보람차네요. 씻고 올게요. 아까 투어 같이 갔던 그 자매분들이 주신 룬간을 먹어보겠습니다. 롱간? 아무튼 먹어보도록 하겠습니다. 이거를 길거리에서 파는 거 진짜 많이 봤는데 사실 먹는 법을 모르겠어가지고 안 샀던 거거든요. 그리고 뭔가 취향이 안 맞으면 안 되잖아요. 이거를 이렇게 해서 이렇게 벌어집니다. 아, 이거 그거네. 그 리치 같은. 이거 원래 보라색 아니에요? 아, 이거 보라색 아니야? 미친. 그래, 이건. 이게 런건이었죠? 나 이거 짱 좋아하는데. 시입니다. 나는 이제까지 이게 리치 그 사촌 정도 되는 줄 알았어. 헐, 사 먹어야겠다. 이거 그 야시장에 진짜 많거든요. 야시장 가서 사 먹어야겠다. 근데 그 자매분들도 되게 너무 보기 좋았던 게 계속 가이드분이 설명해 주시는 거 되게 열심히 들으시고 질문 계속 하시고 똑똑해 보이셨어요. 나도 원스랑 다닐 때 그런 똑똑한 언니고 싶은데 막 아는 거 알려주고. 근데 저희는 원스가 더 정보통이어가지고 또 사 먹도록 하겠습니다.